Rileks nggih, nafas buang, rileks, rileks. Rileks lagi. Monggo, Bu. Lihat ya, Mas. Gimana? Saya udah sembuh nih. Oh. Yang banyu urip itu. Ah. Kalau ini Ibu Iya. keluhannya apa jenengan, Bu? Batuk terus ini sakit. Nah, terus apa ini? Ini kelihatan punggungnya itu pegel gitu. Udah lama. Lumayan. Coba sini, Bu, terlentang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Panjang sebelah ya, Bu. Nah. Oh. Ini kalau panjangnya kayak gini tuh pinggulin jenengan, Bu. Ini kan kalau diukur ke bawah sama ini. Nih. Ya, ini sama. Ini kalau panjangnya sebelah diukur ke bawah kelihatan panjang sebelah itu biasanya dari sendi. Tapi ini kalau diukur ke atas kok panjangnya sebelah ke atas kayak gini, berarti pinggulin jenengan. Coba ke sini. Relax jenengan. 1, 2, 3, 4. Lemas. Bentar. Lemas. Terus gini. Nah, sama kan? Sama. Kok ini lemas. Relax.
Relax. Kalau batuk ngerasain sakit, belikat sini sakit nggak? Yang kanan. Yang kanan, sini berarti. Mas. Relax. Relax lagi. Relax. Lemas. Lemas lagi. Relax. Relax nih. Relax lagi. Relax nih. Tarik nafas dari hidung, keluarkan dari mulut. Lemas. Kaget. Kerasa sampai pinggang nggak? Iya. Relax ya. Dengkeng. Sebentar. Jenengan sininya yang sakit dalam sana atau gimana? Yang sebelah mana? Sini atau sini? Yang kanan. Sini dalam atau cuma di sini? Dalam ya. Coba di dalam. Ini.